Voorzitter, un biaha mas bon dia na tur esnan presente. Voorzitter, e peticion a ser haci door di un fraccion pa duna e minister palabra ora cu habri reunion. Nos no a duna aprobacion pasobra nos no a vota aki den, pero voorzitter a duna di conoce cu ta haya 30 minuut. Mientras tanto mi ta wak 40 of ta cuanto minuut a bay caba, cuanto mas nos por verwacht cu e minister ta bay tuma pa su disertacion? Pasobra e reunion aki mester cuminsa. Nos a bin kinan pa hasi pregunta na e minister. Nos ta vraag nos mes af ki ora e reunion ta start di berdad. Paso e reunion no a start ainda eigenlijk. Esaki ta un show un rato cu nos tin cu sinta scucha pa despues nos por cuminsa cu e realidad. Danki. Masha danki. Masha danki Parlamentaria Croes, mi ta comprende bo preocupacion, pero en berdad e reunion a cuminsa di ora m'a bati e martiu, dus mi a kies pa duna of dicidi pa duna Minister e chance paco, en berdad su 30 minuut a pasa, pero mi mester dun'e e momento pa e por rond af. Mi ta pidi Minister si por cuminsa rond af pa nos por bay na e parti di sprekerslijst. Masha danki. Minister. Señor Voorzitter, berdaderamente reunion cunsa basta rato caba y mi ta kier ta na su lugar cu nos por a duna cronologicamente con esaki tabata hinca den otro. Pasobra awe aki rato, señor Voorzitter, prome cu e reunion caba, manera mi a bisa ta tin mocionnan prepara pa desconfiansa den un minister. Mi ta kere ta na su lugar pa mirando con esaki a bay, dentro di un momento mi ta pone e kehonan ariba, tin un carta di Ministerio Publico tambe cu ta confirma E keho di dia 20 i e keho di dia 25, tur esaki promé ku tur e otro shownan a tuma lugar tantu na radio i pa algun parlamentario.